بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Тахана тхан иссалгӀа урок ю المد اللازم, обязательная мадда. ТӀаккха и хӀун бохург ду аьлча, иза мад ю, цхьана дешан юкъа йогӀуш ю иза. И мад дӀаяьллачул тӀаьхьа, цунна тӀехь, мад дӀаяьллачул тӀаьхьа догӀуш долу элп, цунна тӀехь ташдид хила езаш ю. И цуьнан определение, доцца дийцича. ТӀаккха цунна йохалла, и мад яхъелла, ялх хьаракат яхош ю. Масалан, а, кхин цхьа оза. А, иштта. ТӀаккха цунна кхо шарт ду, условие ю цунна кхоъ. Дуьххьарниг оцу дашан мад хилар. ШолгӀаниг и мад дӀаяьлча, ташдид долуш элп хилар. КхоалгӀаниг и шадерг, и ши хӀума, и цхьана дош юкъахь хилар, и кхо условие. ХӀара масал дӀадоьшу вай. Вай ма-аллара, мад хилар, уггар хьалхара мад хилар. И мад хӀара ю. И хилар билгало хӀун ю? ХӀара знак хир ю, цунах, волнистый. ТӀаккха и дӀадаьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа догӀуш элп ду ташдид сани. ХӀара ташдид. И шадерг цхьана дош юкъахь ду. ТӀаккха и дӀайоьшучу хенахь юха муха йоьшу элира вай, ялх хьаракат хир ду цунна. Масалан, الحاقة. Кхин цхьа оза. الحاقة. Иштта доьшур ду вай иза. Кхидолу лахахь долу масалш дӀадоьшу вай. الحاقة. يحادون. ولا الضالين. أتحاجوني. ХӀинца хӀокхахь хӀара дош, хӀокху цхьана дашна юкъахь шиъ маддул лазим еана вай. Дуьххьарниг вай ма-аллара мад хилар. Мад дӀаяьллачул тӀаьхьа и ташдид долуш элп хилар. Юха а мад ю вайна еанарг, юха а ташдид долуш элп ду. И шадерг цхьа дош ду. ТӀаккха цундела иза на шесть хьаракатов, ялх хьаракатана дахо деза шинна меттахь. Цхьана дашна юкъахь хила йиш ю аьлча, хӀара масал ду шуна. Цхьана дашна юкъахь иза хила йиш хилар. Уьш масалш дӀадоьшу вай. دابة. كافة. Иштта хила, Дала мукъалахь. Кхетта аьлла дог деш ду вай, АллахӀ пурбанца. Тахана кхоалгӀа каллиграфи ю, элпаш цхьацца меттигашкахь муха дазо. ТӀаккха дӀадоьшу вай иза. В Коране, кроме уже известного нам большого и маленького мад алифа, используется ещё и мад алиф, написанный в виде вав или я. В этом случае над ними обычно стоит подсказка. Однако разница формы и размера мад алифа не влияет на его произношение. Масалан, вайна ма-хаъара, вайна девзинарг хӀун дара? Вайна девзинарг мад алифа, вайна йоьшуш йолу мад алиф. ХӀара а ю, ما كان, хӀокхахь ю. Я ишттаниг ю. Жиманиг. Иза же мад алиф ю-кх иза, вайна дагадогӀуш ду-кх, Дала мукъалахь. يا هامان, иштта два хьараката, я ха ю. Амма наггахь иштта а йогӀу. ХӀинца хӀара вав ду, хӀара я ду. И вав я деъча, вай хьалха элира-кх, нагахь санна вав деъча, цул хьалха долу элп дамми сани хир ду. Я деъча, цул хьалхара дерг касраца хир ду, алиф деъча, цунна хьалхара дерг фатхьаца хир ду. Уьш даиман иштта цхьаьна лелаш ю элира-кх вай. Амма хӀокхузахь исключение хир ду-кх вай цо. Истисна олу цунах Ӏарбо маттахь. Исключение ю. И хӀун исключение ю аьлча, кхузахь как будто бы для этого мад, маленький мад ю, цунна хӀара вав Подставка йолуш санна. ТӀаккха и ца хилчи, хӀинца хӀара мад яцахьара, вайн и мад алиф муха хаалур дара, хӀокхахь и фатхьа хиларца. ХӀара дуьххьара подсказка ю. И мад хилар Къуръан чохь бохург ду шуна сан. ХӀара шолгӀа подсказка ю. Ну, хӀара основной ю, хӀара шолгӀа подсказка основной ю. ХӀунда аьлча хӀара хилар, окхо хилар бахьанехь, вай и муха, хӀара дош муха деша деза хоуьйту. Муха деша деза? Хьаят. Хьаят аьлла деша дезаш ду-кх иза. Иза хӀара болу болгӀа хӀокхахь а бу. Муса, хӀара подсказка ю, хӀара подсказка ю. Кхузахь мад алиф хилар. И вав язара цхьа а цо беш болх бац, цо дешан юкъахь цхьа а асар ца хуьлуьйту цо, я хӀокхахь яс ца хуьлуьйту. И вайн ма хаьара, мад алиф санна дуьйцуш ду. ХӀокхахь фатхь ю, хӀара фатхь. ХӀара первая подсказка. Сразу хаа мегар ду, хӀинца и фатхьа а еана, иштта цул тӀаьхьа вав догӀий, хӀинца фатхьа а йолуш, дуьххьара долу элп фатхьаца ду, шолгӀа хӀара вав лаьтташ ду. Сразу хьаят аьлла дӀадеша мегар ду. Муса аьлла иштта я дагӀа дӀадеша мегар ду. Цунах Дала мукъ лахь вай кхетта. ТӀаккха тахана Духьа сурат ду, утро аьлла. Дайза ду кхузахь. ХӀара а дӀадоьшу вай цхьаьний. Ас дӀадоьшу, аша суна тӀаьхьа доьшу. Нагахь санна цхьана меттехь сиха деш хӀума хуьлу-кх аяташна юккъахь. Аят саца а деш, ас дешначул тӀаьхьа суна тӀаьхьа а доьшу, иштта хьан дахка мегар ду шуна. Цхьа а галдаьлла хӀума дац. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى. والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.